ฝึกพูดภาษาอังกฤษกับพูด English ยากตรงไหน Channel ได้ใช้พูดในชีวิตประจำวันแน่นอน I left the door open I left the door unlocked I left the light on I left the water running I forgot to lock the door I forgot to turn the water off I forgot to turn the light off I forgot to bring an umbrella I forgot to bring my wallet ฝากติดตาม YouTube Page กลุ่มพูด English ยากตรงไหนด้วยนะคะ